Il babbo deve andare a bere un Natale Dai un bacio al tuo babbo Natale E' proprio Ho detto la barba no La barba no La barba no E' cresciuto La barba no Che faccia No la barba no Mi fa male Ho recuperato la barba Sono felice Ho ancora la barba Allora Michail A parte scherzi Visto che è rimasto con un bel pezzo della mia barba in mano A parte scherzi Io ti do un bacio Un bel bacio E ti auguro un anno prospero E stai attento Stai felice E devi essere felice Non importa che cosa fai con i genitori Te devi essere felice No Vai babbo Vai vai a bere una birra Grazie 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 signore Dammi cinque Dammi cinque Dammi cinque Dai un bacio a babbo Natale Dammi cinque Prima di cinque Bravo E un bacio Un bacio Bravissimo Ok Speriamo Guarda che pancia che ha il babbo Hai visto? Opa la Vado Vado Posso prendermi la borsa Eh? Perché questa mi rappresenta Vedi? Ma devo andare Ciao Hai visto? Io Sono io quello Non preoccupare Non preoccupare